Pamiarsa, melukat pinaka silih tunggil dresta krama Hindu Bali ring sajeroning mresihang angga sarira antuk sekala niskala. Malarapan nganggen toya suci utawi tirta, tetujon upacara inucap antuk mresihang sakancan mala ring angga sarira. Tradisi melukat ring tradisi Hindu Bali, silih tunggil pahan pamargi sane mautama. Toya nenten wantah kaselehin saking baga kauripannyane, nanging taler majalaran pamargin masikian ring kawentenan jagate. Toya malarapan kawentenan tirta punika kapracaya sida mresihang sakancan mala i manusa utawi dedosan tios kaanggen jalaran matamba. Melukat ketahnyane kalaksanayang ring genah suci sakadi genah witning toya sane kapracaya madue kakuatan spiritual. Silih tunggilnyane ring Pura Campuhan Windu Segara Padang Galak, sane magenah ring sisin pasisi Padang Galak. Pura inucap dados silih tunggil genah melukat majeng umat Hindu ring wewidangan Denpasar. Indik proses panglukatan ring Pura Campuhan Windu Segara, panglukatan pertama nika wenten panglukatan Wisnu, pangleburan sahananing mala. Habis kenten nyapuh mala, ngutang mala ring campuhan prosesnya. Habis nyapuh mala nika wenten penyucian kembali nika ring Sapta Tirta ring Beji. Habis melukat ring Beji, wau sembah bakti ring Beji, ring penataran, wau ring Kanjeng Ratu, ring Prabu Siliwangi, ring Siwalingga. Sadurung melukat, pamedek ketahnyane ngaturang sembah bakti utawi matur piuning ring sajeroning mresihang sakancan mala ring angga sarira. Nanging ri tepengan mangkin melukat nenten wantah kalaksanayang miwah kapracaya olih umat Hindu, nanging taler samian krama sane mabinayan agamanipun sane matetujon ngrereh kahanan manah santi. Dresta sane duke riin kakantenang pingit rauh mangkin dados pahan pariwisata spiritual sane katah kawastanin wisata melukat. Hari ini kita melakukan penglukatan, pembersihan, biar lebih refresh, lebih segar juga. Enak sekali, happy, lebih rileks, lebih tenang. Jadi kayak lebih segar juga dan aura-aura positif datang lagi, datang begitu. Jadi, ya. Udah berapa kali ke sini? Ini baru yang kedua kali. Asapuniki pamargin tradisi Bali sane kantos mangkin kantun kalaksanayang tur kadautin olih krama wiadin wisatawan. Malarapan panglukatan nilai-nilai spiritualitas tur kabersihan jiwa sida lestari ring tengahing jaman modernisasi. Ari Wiratmaja, Bali TV.